persembahan GAP Praja IPDN, maka selesai pulalah rangkaian acara peringatan Hari Pendidikan Nasional tahun 2023.